Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa waliqlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay illapachaw p'unchaypi apamusaykichis kay Los Ovnis nisqata. Paykuna takiriwasun Qhoya Runa nisqata. Chayta uyarisun qhawarisun imarayku kay Daniel Cruz Facebookmanta mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Ichapis qankuna riqsinkichis kay Los Ovnis nisqata. Paykuna kanku Wanunimanta sina kay Oruro llaqtamanta. Ichapis pantashani. Chayman hina noqa mañaykichisman qankunata qhelqarimunaykichista tukuy yachasqaykichista kay takiy runasmanta. Churana chaskisman churarimuychis chay yachayta. Pichus tinkonqa kay videowan ñawirenqa chay yachayta chayman hina yachanqanku maymantachus kanku kay ovnis nisqa. Hinallatataq mañariykichisman qankunata qhepakunaykichista kay canalpi. Imarayku qankuna qhawankichis uyarinkichis noqapis chayman hina t'ukusqayta nisaq qankunataq t'ukusqaykichista churana chaskisman churarimuychis. Kunan rimarisaq Castilla gallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy jueves les traigo a los ovnis. Ellos nos van a interpretar la canción Minero en quechua, Runa. Esta canción vamos a escuchar a petición del suscriptor Daniel Cruz de Facebook. Pedirles a los hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan de los ovnis. Dejen en la caja de comentarios toda la información que ustedes puedan dejar para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y de esa forma busque más canciones de los ovnis. Eh, también decir que ustedes reaccionan, yo también reacciono. Lo que yo piense, comento en el vídeo. Ustedes lo que piensan, sienten, dejen en la caja de comentarios. Así la gente también va a ir interactuando con ustedes. Bueno, empecemos a escuchar la canción Minero de los ovnis. Rock boliviano. Uh, ya va a cumplir medio siglo, es en el año que he nacido yo, ¿eh? Mm, chay chika watastaña paykuna takirinku. Imarayku nini kay 1976 ninku uj kanman junu 900 suqta phisqa 706 watapi nisunman kay takiy paqarimurqa. Noqa chaywan chay watapitaq paqarimuni chay chhika watis kanman, eh? Mm, uyarina sumaq takiy. Por una senda oscura vas, sin saber lo que hallarás. Tu paraje está ahí, solo en ella descansarás. Tu sacrificio logrará para tu pueblo progreso y paz. Minero eres tú, pulmón de metal, tu vida entera, casi por nada tú lo das. Wow. Yo pienso que esta canción es dedicada a todos los mineros en general y especialmente a los mineros bolivianos de, yo pienso que Huanuni, si no estoy equivocada. Mm. ¿Por qué digo? Porque dice pulmón de metal, porque los mineros que trabajan interior mina, lo que absorben al perforar el paraje, como ellos dicen, absorben el polvo del metal, un pulmón de metal. Por eso muchos mineros enferman de tuberculosis y mueren. Y al mismo tiempo todos los días ellos dan su vida. Podemos decir que un día va y en la tarde no sabemos si vuelve. ¿Por qué? Porque el interior mina es muy peligroso, no sabemos si es seguro o no. Muchos de los mineros han muerto enterrados. ¿Por qué? Porque las vetas, los parajes, como dicen, se derrumban y quedan enterrados. Y por eso digo que la vida del minero es muy sacrificado. Sacrificado, ¿por qué? Porque muchos trabajan por su país, por sacar materia prima. Pero esa materia prima nunca se hace un producto elaborado, como se puede decir. Es un sueño que todos los mineros tienen hoy en día en Sudamérica. Pero bueno, es una opinión mía, no sé ustedes qué es lo que piensan. Así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankuna imaninkichis runamasis. Kay qhoya runaman kay takiypi rimarinku. Noqa t'ukurini imaynatachus kay qhoya runas husk'uman yaykunku. Husk'u ukhupitaq paykuna allanku cincelwan. Chayman hina chay q'upata tukuy ima muskhinku, muskhispataq unqunku. Chayraykus nin pulmón de metal nispa, rumimanta ruwasqa pulmón nisunman. Chayman hina unquytawan paykuna wañunku kay tuberculosis nisqawan. Imarayku paykuna llank'anku hinata yawar ayllunrayku, llaqtanrayku paykuna hina kawsayninta chinkachinku qhuya ukhupi. Imarayku chayta nini? Paykunaqa llank'anku, sumaqta llank'anku. Unayqa sumaqta llank'aspa qhapaq kaq kanku. Kunan mana atinkuchu ni yawar aylluntapis sumaq kawsaywan kawsakuyta, mana phata kanchu. Chayraykus ichapis kay takiy runas takirirqanku chay qhuya runaspaq kay wanuni nisqapi. Paykuna kanku chaymanta, ichapis pantasani niniña, ichapis mana. Chayraykus noqa nini kay takiy ichapis yuyarinapaq kay qhuya runasta. Chantapis qankuna mañarisaykichis kay canalpi chay chhika videos karisan qhawarinaykichispaq, uyarinaykichispaq. Chayman hina ima takiy runatachus qhawarikuy, uyarikuy munankichis, mañamuychis noqa apamunaypaq hina uyarikusun imaynatachus kay Daniel Cruz mañarimun kay takiyta. Kunan uyarinallapuni. Buen rock boliviano, ¿eh? Ancha sumaq kay rock boliviano nisqa. Pienso que en toda Sudamérica hay un rock de los años 70, porque en esas épocas los Beatles y otros grupos en rock a los mineros les elevó el ánimo, como se les puede decir, porque todos eran rockeros. Y ahí empezaron muchos tipos de música, como se puede decir, tanto en cumbia, tanto en, como antes le decían, cumbias metálica y tantos otros géneros que salieron. Yo creo que ustedes saben mejor que yo, pero pueden sugerir también a esos grupos de esos años, de 1970 para arriba. Qankuna llaqtamasis uyarisankichis chay wataspi karqanku kay Rockeros, imarayku kay Beatles nisqa uj tiyarqa uj t'ojpa nisunman maypichus paykuna waqarichej kanku instrumentos chayman jina uyarispa kay runa masinchis kay jina takiykunasta orqhorimorqanku. Chantapis wakin takiy runas tiyallantaj, astawan noqaman qankuna yachankichis, chayraykus mañarimuychis niykichis kunan uyarinallapuni. Por una senda oscura vas, sin saber lo que hallarás. Tu paraje está allí, solo en ella descansarás. Tu sacrificio logrará para tu pueblo progreso y paz. Primero eres tú, pulmón de metal, tu vida entera, casi por nada tú lo das. Bueno, aparte de que dijo en la música tu vida entera, por casi nada tú lo das. Los mineros todos los días, antes y hoy, siguen dando su vida. ¿Qué ha cambiado? Nada. Lo único que ha cambiado es la contaminación. Antes no había tanta contaminación con los mineros. Hoy, con los ingenios pilotos, se exageraron la contaminación. ¿Y qué podemos hacer? ¿Volver a lo de antes o continuar? O no lo sé, ¿ustedes qué opinan? Comenten. Yo pienso que término medio tendrá que haber para que no haya contaminación en el mundo, más que todo en los sectores mineros. Porque tanto el mineral se necesita para los móviles, para tantas otras cosas, como el estaño para conservar las comidas enlatadas, y baterías y tantas otras cosas que hoy en día se hacen de los minerales. Pero, como siempre, la contaminación. ¿Qué queremos? ¿Vivir o morir? ¿Vivir ricos o morir? O sea, vivir ricos y morir de hambre, o vivir normal y tener una prosperidad en la salud. Yo no lo sé, es controversia. ¿Ustedes qué opinan? Como siempre, voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes visiten ese canal. Gracias a esos canales seguimos escuchando las canciones que ustedes sugieren. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Qankuna llaqtamasis imaninkichis kay qhuya runas imaynatachus paykuna qunku kawsayninta nimapaq imarayku unay llank'aq kanku mana unquchiqchu kanku jallp'anchista pachamamanchista nisuma kunan ancha unquchinku kay qhuya runas pachamamanchista chayman hina nini noqa imayna kanman astawan llank'asunmanchu kay qhuya runaswan astawan llank'ankumanchu qhuyapi manachu qankuna imata ninkichis imarayku kunan tiyan ingenios pilotos chaykunawanqa astawan unquchinku pachamamata. Chayman hina nini kutisunman imaynachus unay karqa manachu imata ruwasunman qankuna nirimuychis t'ukurimuychis Chayman hina nillanitaj k'aytuta hina saqesaq kay canalmanta maypichus qhawarisanchis kay videota imarayku pay kay hina canales kaqtin qhawarinchis kay hina takiykunasta Chantapis mañamuychis ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis apamusaq noqa kunan kay kamalla kachun waq videopi tinkusun.